Bene, parati, sed semper parati? Semper parati. Sì. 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 Spero, nescio, vera. No, No. ecce, adsumus. Ergo in primis No. quid No. oremus? Unum. Unum rosarium? Unum rosarium. Bene, oremus, quindi oremus. Oremus? Yeah. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Angele Dei, qui custos es mei tibi commissum pietate superna, illumina, custodi, rege et governa. Amen. Omne sancti et sancte Dei intercedite pro nobis. Nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Ecce, veni, Cater. Salvete, omnes. Salvete. Salvete, avete plurimum. Salvi sitis. Ego vir pater atque inter dum magister sed presertim vir et pater et catholicus vir et pater spero pius non è ecce aliquot filiorum filiarum plerumque mearum unus est mihi filius quinque filiae quinque sicut digiti sunt quinque sunt mihi quinque filiae quinque digiti et ali quinque digiti alteri quinque digiti decem digiti non è decem quinque sunt decem Sì. bene sic sunt Unum, due, tre, quattro. Bene, in lingua italica, sic, sed Quinque. unum, ecce, unum, duo, tria, quattuor, quinque, in lingua latina, ottime. Bene, pulcre dixisti. Quinque digiti, unus digitus, pollex, alter, tertius, medius, non è, quartus, annularis, et parvulus minimus digitus, quintus. Bene, ergo quid hodie tractabimus, quid, potasse numeros tractabimus, numeros? Sì. Unum, duo, tria, eccetera? Quattro. Etceteros numeros? Bene, quid ni, ergo, in lingua latina, Paulum, non multum, sed Paulum difficile est numerare, non è? Sì. Propter casus. Casus, no? Casus. Casus venit ex ego cado. Cecidi, non Falling. Ita, casus, ita. Sed in lingua latina sunt casus nominativus, genitivus, dativus, accusativus, ablativus, et vocativus. Hi. Salve, Domine. Salve. Salve, o Iesu, o mi Iesu. Vocativus, Yes. Iesus. Amen, amen. Bene, alias, plerumque numeramus, non è? Numeramus, quolibe genere, id est genere masculino, massum, ego sum mas, feminino, femina, alter mas, surge, mas, tuer, ecce, mas, masculino genere, sed etiam genere neutro possumus numerare, non è? Ergo, quidni, fortasse prius in genere neutro, quidni, ergo, exempli gratia rosarium, neutrius generis, genus neutrum, unum rosarium, bene, Rosarium. nunc sunt, duo rosaria, so unum rosarium, duo rosaria, ecce, tria rosaria, Tria. quattuor rosaria, Quattro. esne quintum rosarium? Ecce, primum, secundum, tertium, quartum, esne quintum rosarium? Ego putamam. Sì. No. Ecce! Sì. Sportivum, rosarium sportivum. Ego, unum rosarium, duo rosaria, tria rosaria, quattuor rosaria, quinque rosaria. Bene.
ex uno ad quinque ad quinanum numerum, bene, placet. Ergo quinque rosaria, unum duo tria, in neutro genere, neutrum genus, unum duo tria, quattuor quinque, etc. Bene, rosaria. Etiam, notate bene, est mihi quoque breviarium Romano Seraphicum pro Franciscanis, pro minoritis, Franciscanis, non Franco Gallis, non Francis. Breviarium Romano Seraphicum, gratias tibi, ago. Ergo, unum breviarium, benedictinum, alterum breviarium, duo breviaria, unum breviarium, alterum breviarium, duo breviaria. Etiam sunt mihi tria breviaria, carmelitanum, ita video. Tria breviaria. Tria. Optime. Macte virtute. Bene, Kateri. Ita sed plerumque icon imago vel pictur plerumque est feminini generis. Ergo quidni transeamus in femininum genus dixi vobis ergo. Quidni sed neutrum genus ecce unum duo tria quattuor quinque etc. 6 7 8 9 10 undecim duodecim etc. Sed nunc quid aliud habemus? Quidni video. Sed ecce bene, potest vocari vel icon, non vel imago, sed potasse sunt voces Paulo difficiliores, ergo etiam licet vocari pictura, de pingitur, non è? Vita sanctorum variorum de pingitur, and his ergo quidni pictura, non est vocabulum valde difficile pictura, licet dicere, etiam si non solemus tali modo nominare. Unum. Ita tu aspicis unum libellum, sed postea. Bene, alia imagines sacre, ubi sunt sacre imagines, ecce, plures. Jacobe, suscipe, questo, Jesus, ita. Ergo, pictura una, et altera pictura, una picture due, et tertia pictura, fit, bene, valesne? Tertia ergo tres picture, tres et quattuor et quinque. Bene, quinque. Et plerumque ad est semper vel Beata Virgo Maria, vel Jesus, Dominus Noster, Sancta Annas, Beatus Theodorus Romja, et quis alius? Sanctus Joseph, Divus Joseph. Et puer Jesus. Sed pictura una, picture due picture, tres picture, tres, quattuor et quinque. Ergo una, due, tres, non unum duo tria, sicut in neutro genere. Sed genere feminino, sì. Genere feminino, una, due, tres, quattuor, quinque. Ergo, ecce, che ti repone questo? Repone, gracias. Caveas. Utcunque. Pictura. Etiam, adstant mihi, rivera stant, vel stabant, cartulae, adstavant, cartulae. Una cartula, non è? Et alter cartula, et tertia cartula, ergo una cartula, due cartulae, tres cartulae. Difficiliores inter numeros sunt priores tres numeri, non è? Id est, etiam cartula est hogaris catholico. Cartula est. Ergo, unum duo, fortasse, inter tali modo confectus est ille libellus. Utcunque,
una cartula, due cartule, tres cartule. Una, due, tres. Femminino genere. Nunc mascul... Due. Oh, sed... Due. Due tigrides. Ita, sunt. Due. Due, recte. Leo, mi se fortasse quoque. Ut videtur. Tria. Si dicis. Bene, nunc autem sunt animalia, unum animal, duo animalia, tria animalia, animal est trius generis. Sed animal rationale, feminini generis, est puella. Et mici sunt plurime, plures, quam antea, ecce una puella, una filia, due, Cecilia, due filiae, due puelle, una, due, ca surge, et saluta, eos, avete. Bene, tertia filia, Hey. ergo filiae tres, et, quid alio dicam, filiae tres, et puellule, quia juniores, una, due, tres. Bene, sed extat etiam masculino genere, extat vocabulum puer. Surge puer mi, filini, surge, unus puer, et maximus natu, natus est 8 annos, ecce. Puer, ubi, alfugisti, quo alfugistis, ecce. Puer, Jacobus nomine, est unus, et fere unicus, ut ita dicam. Bene, ego quoque masculini generis sum, ergo duo, ecce, duo mares, unus, ecco surge, unus et duo, unus duo et tertius non datur. Tertium non datur. Tertius non datur. Scilicet tertius. Bene. Habeo. Quia erat vir. Unum. Ecce tertius. Bene, est Deus homo, Jesus Christus, Deus homo, sed bene. Due. Masculini generis, non è? Duo. Ita, bene. Duo libri, recte. Ergo tertius datur, non è? Jesus, pater, et ecce. Pater noster qui est in celis Brava. sancta nomen tuum adveniam tuum vestras in cas in terra. Pulcre, bellissime pronuncias. Stasit caranas timi tuas territorios nastis, in eos casentationem forever in nos. Amen. Bene, o discipuli, o studiosi linguae latinae, fortasse non audivistis vocabulum liber dum refert ad puellas et pueros, non è quia liber, exempli gratia, liber unus, et duo libri, et tres libri, Nescio. Tertius liber. Tres libri, non è? Tres libri eiusdem generis. Pulcre. Ergo tres libri. Sed tres libri. Extat in plurali numero, non unico numero, id est non numero singulari, non unus liber, sed liberi sunt filii et filiae, o filii et filiae rex celestis. Bene, sunt mici, nunc sex liberi, sed hic sunt unus, duo liberi, tres liberi, quatuor liberi, ecce, quatuor. Quia quinta dormit. Bene, surgite, ca et Jacobe. Ergo, duo liberi, sempre plurali numero, duo liberi, non dicimus unus liberi, vero? My dad Unus had liberi. a seizure. Duo liberi, tres liberi, quatuor liberi. Oh, Cecilia, vieni ad me, appropi. Quatuor liberi.
masculini generis quatuor